Hola, acompáñame de ruta a Presa El Cedral. En la poderosa TC 250, tomamos ruta desde Estado de México hasta Pachuca, pasamos por Estanzuela y finalmente llegamos a Presa El Cedral, un lugar muy bonito con muchas actividades por hacer: tirolesa, lanchas, gacha, senderismo, camping, entre otros. También puedes subir al mirador de la Cruz para una mejor vista del hermoso lago. Saludos y hasta la próxima.